نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou tou bann faver ki li pe fer lor nou. Se li ki finn kre nou, li finn anvway nou lor sa later la. Pena dout ki si nou pe retrouv noumem lor sa later la, li pa pou nanye sa. Si zordi nou pe viv lor sa later la, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway nou lor sa later la, ena enn bi ki fer nou lor sa later la, e sa bi la se pou nou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Apar sa bi la, Allah subhanahu wa ta'ala li pa finn anvway nou lor sa later la pou nou fer bann lezot travay. Pena dout ki enn mizilman, li bizin travay. Me selman anmemtan ki li travay, fode pa ki li oubliye so Kreater. Fode pa ki sa travay la vinn anpes li pou ki li ador Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah 56, ayat 65, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mo pa finn kre djinn e bann dimoun exsepte pou ki zot fer mo ibadat. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou pou nou fer so ibadat. E Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway nou lor sa later la pou nou ador li tousel, pou nou ador sa Kreater la. E nou tou nou kone ki enn dimoun ki pe viv lor sa later la, li pa pou kapav ador Allah subhanahu wa ta'ala kouma li anvi. Ena enn fason pou ki nou ador Allah subhanahu wa ta'ala, se dapre Koran e Sunna, dapre seki Allah subhanahu wa ta'ala finn oule, dan fason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn oule, se dan sa fason la mem ki nou pou kapav ador Allah subhanahu wa ta'ala. E pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn anvway enn din pou nou swiv li. Se din al-Islam. Allah subhanahu wa ta'ala li finn konplet sa din la pou nou. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "اليوم أكملت لكم دينكم." Azordi mo finn konplet pou zot zot din. "إن الدين عند الله الإسلام." Ena enn sel din ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonet e li pou rekonet le jour du Qiyama, se Lislam. Sertennman, din ki rekonet opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, se Lislam. Alor, pena dout ki si enn mizilman vreman li swiv sa Lislam la, li pou retrouv so plas dan Jannah. Me si enn mizilman, li tourn ledo avek sa Lislam la, li fer lekontrer seki sa Lislam la dir li, li pa drol ki li pou retrouv so plas dan dife lanfer. E dan sa din la, dan sa Lislam la, ena enn kiksoz ki bien inportan. se tawhid. Tawhidullah, linisite d'Allah. Fer ibadat pou sa kreatir la, pou Allah subhanahu wa ta'ala. E sa mem kiksoz ki diferansie ant enn mizilman e enn kafir. Si zordi nou trouv enn kafir pe marse lor sime, alor ou bizin rekonet ki mwa ki fer mo pa enn kafir, ena enn sel kiksoz ki diferansie nou, ant nou e bann la, se zis sa tawhid la. Se kalima la ilaha illallah. E sa kalima la ki fer nou vinn enn mizilman, e sa kalima la ki fer nou rant dan Jannah. Tandi ki sa kafir la, li, li pa finn aksepte sa kalima la, alor so plas dan dife lanfer, si li finn mor lor koufr. Si li pa finn aksepte sa Lislam la, alor tou long bann ane li pou al brile dan dife lanfer. Akoz sa mem ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Buniya al-Islam ala khams." Lislam finn et bati lor sink kolonn, lor sink pilie. Shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Premie kolonn, premie pilie, temwagnaz ki pena okenn vre ilah exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li le mesaze d'Allah. Donk, sa mem ki vedir tawhid. Answit, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kontigne, li dir, "Wa iqamis salah", etablir salat, "wa ita'iz zakah", donn zakat, "wa sawmi Ramadan", e gard roza dan lemwa de Ramadan, "wa hajjil bayt", e fer hajj a la maison d'Allah, fer hajj a Kaaba. Donk, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn mansionn sa sink pilie de Lislam la, kan li finn mansionn sink kolonn de Lislam la, premie kiksoz, li finn koumans par tawhid. Premie kiksoz, li finn koumans par tawhid, se la ilaha illallah. Kifer? Parski si sa mem kiksoz, nou pa finn aksepte li, malgre enn dimoun li pou fer so salat, konbien salat li anvi fer, malgre li pou gard roza dan lemwa de Ramadan, enn mwa roza li garde, e sak lane li al fer hajj, li donn zakat kouma bizin, tou sa bann ibadat la pa pou profit li nanye. Si lao la mem pa bon, tawhid la mem pa bon, alor nanye pa bon. Konbien ibadat nou pou fer? Akoz sa mem ki, kan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti anvway Muaz ibn Jabal a Yemen, li ti dir li, premie kiksoz ki to invit bann la, se tawhid. Premie kiksoz to invit bann la, se tawhid. Kan bann la finn aksepte tawhid, answit, deziem kiksoz ki vinn apre, se dir bann la pou fer salat. Kan bann la finn aksepte tawhid, vedir, si bann la pa'nn aksepte tawhid, to pe dir bann la konsernan salat, fer, bann la pe fer salat, sa pa pou profit li nanye. Tousala pe montre nou linportans tawhid dan nou lavi. Zordi, konbien dimoun pe koze e zot dir ou koumsa, sa bann la koz zis tawhid, sa, zot koz zis tawhid, sa. Biensir ki nou bizin koz zis tawhid. Parski si nou pa koz tawhid, me finalman, si nou pa met lanfaz lor tawhid, petet nou kapav retrouv noumem dan dife lanfer. Bann la dir ou koumsa, non, me get nou bann frer, nou bann ser pe mor dan bann pei arab. Nou bizin gagn traka bann la, vreman nou bizin gagn traka bann la, e nou fer dua pou zot. Me selman sa pa vedir ki, kan nou pa pe koz konsernan bann la, vedir nou pa kontan bann la. Nou kontan nou frer, nou ser. Nou fer dua pou Allah, avek Allah subhanahu wa ta'ala pou bann la. Me selman, ena enn kiksoz ki pli inportan, se sa tawhid la. Si, koumadir, fer koumadir enn mizilman, li pa gagn traka so frer, so ser mizilman, ki pe mor dan bann pei arab, dan Irak, dan Palestinn, fer koumadir enn mizilman, li pa kontan bann la. Me petet, si Allah subhanahu wa ta'ala anvi, li kapav met li dan lanfer, me selman pou enn serten moman. Apre, Allah subhanahu wa ta'ala pou tir li, si koumadir li pa finn mor, li pa finn fer shirk avek li. Allah pou tir li, pou met li dan Jannah enn zour par enn zour. Me selman, si koumadir nou tawhid mem pa bon, si nou tawhid mem pa bon, be tou long bann ane nou pou al brile dan dife lanfer. Donk nou bizin konn fer sa diferans la. Tawhid, nou bizin aplik li, nou bizin koz li, nou aplik li, nou ansegn bann dimoun tou long nou lavi. Wi, nou kontan bann la, nou frer, nou ser ki pe mor, e nou fer dua pou zot. Allah subhanahu wa ta'ala, li anlev zot soufrans. E Allah subhanahu wa ta'ala detrir bann kafir ki pe rod fini Lislam lor sa later la. Alor, nou redir li kiksoz ki pli inportan, se tawhid. Zordi, konbien dimoun ki li dir, "Oh, mwa, mo lor tawhid, mwa, oubien mo aksepte Allah kom mo kreater, mo aksepte Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam kom mo mesaze, kom, vedir, kom enn model, kom mo profet." Me selman samem dimoun pe fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Al get enn kou ki pe arive kot bann kabar. Al get enn kou ki pe arive kot bann, nou dir darga. Bann dimoun mor, bann mizilman pe demann dua avek sa bann dimoun mor la. "O pir, pardonn mwa, o pir, mo madam pa pe gagn zanfan, fer li gagn zanfan." E samem dimoun pou dir, "Mwa, mo enn mizilman, mwa." Samem dimoun pou dir, "Mwa, mo aksepte kalimat tawhid." Alor, nou pe fer erer. Selwi ki pe fer sa kiksoz la, li pe fer erer. E pa zis sinpleman enn erer ki demin li pou efase, si ou vinn mor lor sa erer la grav la, ou pou al dan lanfer pou touletan, malgre ou salat, ou roza ki ou finn garde, pa pou profit ou nanye. Alor, li inportan, bann frer, bann ser ki dan liman. Koumsa mem, si nou pran enn lexanp, la nou pe koz konsernan nou sosiete, lepok ki nou pe viv, bann la pe aksepte tawhid, dan zot bann problem, kan zot dan problem, zot al demann avek enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou retourn alaryer, si nou retourn dapre Lekoran, ki Koran finn ansegn nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, ki zistwar li pe rakont nou? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou ki bann kafir avan, bann kafir Quraysh, kan zot ti pe ale dan bann bato, e kan lamer ti pe vinn move, biensir, se bann kafir sa. Alor, dan zot bato, ti ena bann stati, ti ena bann idol ki zot adore. Kan lamer ti pe vinn move, ki zot ti pe fer? Zot ti pe met stati la devan zot, zot ti pe dir, "O stati, vedir, fer nou resi zwenn later." Non, zame zot pa ti pe dir sa. Zot ti pe pran zot bann stati, zot bann idol ki zot ti pe adore, zot ti pe zet sa dan lamer. La nou pou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tousel ki pou kapav tir nou dan problem la. E malgre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn tir zot dan problem, zot finn zwenn later, zot rekoumans fer zot shirk, zot rekoumans ador zot bann idol ki zot ti pe adore. Me nou dan nou sosiete, sa mizilman ki pe dir tawhid la, ki, kan nou dir tawhid, vedir pe aksepte Allah, pe aksepte Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam la, pe fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, zis lor lalang. Kan li dan problem, li pe al fer shirk avek Allah. Tandis ki bann lot kote la, bann kafir Quraysh, kan zot dan problem, zot ti konn Allah. Get sa gran diferans ki ena la. Get sa gran diferans ki ena la. Bann la dan problem, zot konn Allah tousel. Nou, kan nou dan problem, nou pe al tann lame avek bann dimoun mor. E kan bann la ti pe ador bann idol, kan bann kafir avan ti pe ador bann idol, pa akoz, kouma dir, non, be limem pou tir nou dan problem. Bann la kone zot, kan demann zot kisannla Allah, e kan demann zot kisannla to kreater, kisannla Allah, kisannla Bondie, zot dir Allah. Bann la rekonet Allah kom nou Bondie, kom zot Bondie. Me selman, kifer zot pas par bann idol? Kifer zot finn fer shirk avek Allah? Parski kouma nou dir, kouma bann dimoun dir, kan ou ena pou zwenn enn premie minis, ou pa pou zwenn li direk, ou bizin pas par so sekreter. Alor bann la, se atraver sa, se akoz sa ki zot pe pas par bann intermedier pou ki zot zwenn Allah. An dot mo, pou zot, zot pe panse, me pou nou zwenn Allah, nou pa pou resi. Pou nou zwenn nou kreater, nou Bondie, nou pa pou resi. Alor, nou bizin pas par bann intermedier, nou bizin pas par bann, kouma nou dir, bann so sekreter. Alor, zot panse ki sa bann idol ki zot ti pe adore la, pou fer shafaat pou zot opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me zot rekonet ki Allah subhanahu wa ta'ala, li nou kreater, li, li finn anvway nou lor sa later la, li, li finn kre nou. Me zordi, sa dimoun ki, wi, sa mizilman la, malgre ki li pe al kot Per Laval, li, e li, petet, li ena dan so lespri ki, non, be Per Laval mem pou tir mwa dan problem. Per Laval la pou tir mwa dan problem, li. Sa ka la ki li kouver so latet bien, li ena laba la. Alor, li, li pe panse, be non, be sa stati la ki pou fer mwa bien la. Mo dan problem, oubien mo malad, li, li pou tir mwa dan mo problem, li, li pou donn mwa gerizon. Alor, bann frer, bann ser ki dan iman, li inportan pou nou reflesi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway nou lor sa later la pou nou realiz tawhid, e nou bizin realiz li. E ziska nou mor, ziska nou dernie ler, nou fer zefor pou protez tawhid, nou fer zefor pou propaz tawhid. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "ألا أخبركم بما هو أخوف عليكم عندي من المسيح الدجال؟" Eski mo pa inform zot seki mo pli per pou zot ki fitna Dajjal, ki fitna Dajjal? قلنا بلى. Answit, bann sahaba finn dir, biensir, o Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, ki kiksoz sa ki ou pli per konsernan Dajjal? قال الشرك الخفي. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, enn shirk ki kasiet. Enn shirk ki kasiet, vedir, kifer nou apel li shirk khafi, vedir shirk ki kasiet, parski enn dimoun li kapav tom ladan, petet li kapav pa realize. Ena dimoun ki, vedir, si nou pou trouv enn dimoun pe al kot enn darga, pe al demann dwa avek laba, nou kone enn shirk sa. Me selman shirk khafi, enn ti shirk, enn shirk ki kasiet, nou kapav pe fer li dan nou lavi malgre ki nou pe dir tawhid, e nou pa realize. Nou pa pe kone ki nou pe fer shirk. Telman, kouma dir, sirtou dan nou sosiete, li vinn enn kiksoz normal sa. Alor, pena dout ki fitna Dajjal, fitna Dajjal, li enn kiksoz ki, kouma le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, si to tann dir Dajjal finn aparet dan enn landrwa, dan enn plas, pa al laba. Kifer? Parski so fitna li bien, bien for. Atansion ki ou ena iman, ou al laba, alor iman, kouma dir, finn fonn atraver bann mirak ki li pou fer. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, si to tann dir ki Dajjal finn aparet dan enn landrwa, alor pa al zwenn li, pa al gete. Mem par kiriozite, pa al get li, parski atansion ki to perdi to iman, parski fitna Dajjal, li enn kiksoz ki boukou dimoun pou perdi so iman avek sa. Alor, ena enn lot kiksoz ki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe pli per. Ena enn lot kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe pli per ki fitna Dajjal, se shirk. Se peti shirk. Alor, sa montre nou ki enn mizilman, li bizin res lwin avek shirk. Enn mizilman, li bizin aprann konsernan shirk, pou ki li pa tom ladan. Zordi, boukou dimoun dir koumsa, non, me mo aprann zis bann kiksoz ki bon, mwa. Mo aprann zis bann kiksoz ki bon, konsernan bann move kiksoz, sa mo pa al ekoute. Oubien kan ena enn refitasion, ayo, sa pa ale sa, al kre divizion sa. Mo aprann zis bann kiksoz kouma fer namaz. Wi, li inportan kouma fer namaz. Bann regleman konsernan roza, li inportan pou nou aprann sa. Me selman, kan dan nou sosiete, ena enn dimoun, par exanp, li pe egar bann dimoun depi semin drwat, ou bizin kone, ou bizin konn sa dimoun la, ki bann erer li pe fer, pou ki demin ou pa al ekout sa dimoun la, ou osi ou perdi ou iman. Me akoz sa mem ki ena enn parol ki dir, enn parol arab, "عرفت الشر لا للشر لكن لتوقيه." Mo finn konn, oubien mo finn aprann lemal, pa pou al fer lemal, me pou mo res lwin avek lemal. Mo aprann lemal, vedir, kan mo dir mo aprann lemal, vedir, sa pa vedir ki enn dimoun li pe aprann konsernan lasorselri, non. Li aprann lemal, li aprann bann kiksoz ki anpes pou amenn ver sa lemal la. Mo aprann, mo finn konn lemal, mo finn aprann konsernan lemal, pa pou fer lemal, me pou mo res lwin avek sa. E sa poem la, sa parol la dir, "ومن لا يعرف الشر من الخير يقع فيه." Selwi ki li pa finn konn lemal, li pa finn konn diferansie ki kiksoz lemal e ki kiksoz li bon, alor li pou tom dan sa lemal la. Li pou tom dan sa lemal la mem. Donk, si enn dimoun li pa finn kone, be, ki bann aksion ki amenn ver shirk, be, petet ki li pou pratik sa aksion la e li pou panse ki se enn ibadat. Li pou panse se enn ibadat, me tou korek mem ladan. Me selman, an zeneral, li pe tom dan shirk. Donk, se sa nou explikasion azordi, se konsernan sertin bann aksion ki bann dimoun zot fer dan nou sosiete, ena li boukou mem, e san ki ena dimoun zot realize, zot pe fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, kouma nou kone, shirk diviz an de kategori. Nou ena shirk akbar, gran shirk, e nou ena shirk asghar, se ti shirk, sa ki nou apel shirk khafi, kouma sertin bann ulama finn dir. Answit, ki diferans ena ant sa de shirk la? Gran shirk, ti shirk, ki diferans ena? An zeneral, nou kapav dir ena trwa diferans. Premierman, se Si enn dimoun li finn fer shirk, li finn tom dan shirk akbar, li finn fer enn gran shirk, alor tou so bann aksion vinn a zero. Enn dimoun, li finn ador Allah subhanahu wa ta'ala pandan 40 an, pandan 60 an, li finn fer enn gran shirk dan so lavi. Li finn ariv 60 an, li finn fer enn gran shirk. Alor, sa gran shirk la, li gat tou sa aksion ki li finn fer, tou sa bon aksion ki li finn fer la, pandan 60 an la. Alor, sa se enn diferans. Tandis enn dimoun, li finn fer enn ti shirk. Enn dimoun, li finn fer enn ti shirk, alor sa ti shirk la, li pa gat tou sa aksion la. Pandan 60 an la, ti shirk la, li pa gat tou sa aksion la, me li gat zis aksion ki finn fer ti shirk la ladan. Sa se premie kiksoz. E deziem kiksoz, se, si enn dimoun, li fer shirk, vedir li finn tom dan shirk akbar, li sorti andeor Lislam. Li sorti andeor Lislam e li nepli konsidere kouma enn mizilman. Si enn dimoun, li finn tom dan gran shirk, li finn fer enn gran shirk, li sorti andeor Lislam, li nepli konsidere kouma enn mizilman. Tandis ki si enn dimoun, li finn fer enn ti shirk, alor sa pa tir li andeor Lislam, li ankor konsidere kouma enn mizilman. E answit, enn dimoun ki finn fer shirk akbar, vedir li finn tom dan shirk akbar, dan gran shirk, si li mor lor sa, li mor kouma enn kafir. Si li mor lor sa, li mor kouma enn kafir, me, kouma bann oulama finn dir, si enn dimoun li finn mor lor shirk asgar, donk, e, vedir, li pa pou al dan lanfer, li pa pou al dan lanfer pou tou letan. Donk, e enn premie ti shirk, la nou pe koz konsernan ti shirk, enn premie ti shirk ki bann dimoun zot fer an zeneral, e zot pa pran kont, se konsernan ar-riya avek souma. Ki vedir ar-riya? Vedir enn dimoun li finn fer enn aksion pou montre lizie dimoun. Enn dimoun finn fer enn aksion pou montre lizie dimoun. Par exanp, enn dimoun, li pe vinn swalat. Enn zenn, li pe vinn swalat zis pou montre e so papa ki, we, mo vinn swalat. Oubien enn garson pou al marye, alor boper finn mem mazinn avek li, alor li bizin montre, li anvi, kouma dir, avoy demann avek, vedir, enn bagay so tifi. Answit, alor li bizin montre so pretan boper ki li enn bon mizilman, li pou li gagn tifi. Alor li finn fer swalat, pa avek lintansion pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, pou boper trouv li, pretan boper trouv li, hein, me mo garson serye sa, hein, me kapav donn li mo tifi. Alor, sa bann kiksoz la ki boukou dimoun fer sa, boukou dimoun zot tom ladan. Riya, fer enn aksion pou montre lizie dimoun. Answit, nou ena souma, fer enn aksion pou fer dimoun tande. E, par exanp, enn dimoun, li pe fer dua for-for, li pe plore, li pe fer dua for-for. Alor, sa, li pe fer dua for-for, ki fer? Pa akoz ki li pe emosione, li pe gagn traka, li pe demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, non. Enn dimoun, li pe kriye, li pe fer dua for-for, zis pou ki bann dimoun dir, "Eh, li konn arab sa, hein? Li konn arab sa, li pe fer dua an arab." Alor, tousala, se bann shirk. Tousala, se bann shirk. Alor, ki fer li shirk? Parski li finn kit lasinserite, li finn kit al-ikhlas. Kouma nou kone, enn ibadat, li pa pou et aksepte, eksepte avek de kondision. Al-ikhlas, lasinserite, nou pe fer sa aksion la pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, Allah tousel plezir. E deziem, se al-mutaba'a. Vedir, nou pe fer sa aksion la, parey kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer. E Shaddad ibn Aws li dir, "كنا نعد الرياء على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم الشرك الأصغر." Dan lepok di Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, nou ti pe konsider ar-riya etan shirk asghar, vedir etan ti shirk. Li kont kouma enn ti shirk. Answit, deziem aksion, se ruqya. E sa kiksoz la, zordi, nou kapav dir, zour an zour, li pe ogmante dan nou sosiete. Ruqya, zour an zour, li pe ogmante dan nou sosiete. E Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن الرقى والتمائم والتولة شرك." Sertennman, ruqya, tamima, pou vinn apre, e tiwala, pou vinn apre, se shirk. Vedir, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mansionn ruqya ladan. Ruqya, se shirk. Kifer Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn ruqya se shirk? E Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, eski li pe anpes nou, kan nou malad, nou fer ruqya? Non, parski roqya li diviz an de kategori. Enn roqya ki permisib pou nou fer, e enn roqya ki li pa permisib pou nou fer. Enn roqya ki pa permisib pou nou fer, se sa ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir shirk. Vedir enn roqya ki ena shirk ladan, li pa permisib. Enn roqya ki pena shirk ladan, e li permisib pou nou fer li, e li rekomande. E li rekomande. Konsernan enn roqya ki li permisib pou nou fer li, ena trwa kondision. Konsernan enn roqya ki li permisib pou nou fer li, vedir nou gagn drwa fer li, ena trwa kondision. Enn premie kondision, fode enn dimoun li pa panse ki sa roqya la ki pe fer li bien. Par exanp, enn dimoun li malad. Alor, li al fer roqya. Fode pa ki li ena sa konsepsion la ki sa roqya la mem ki pe fer mwa bien. E kouma nou kone, se Allah subhanahu wa ta'ala tousel ki pou fer nou bien. Allah subhanahu wa ta'ala tousel ki pou donn nou gerizon. Donk, si enn dimoun li pe panse sa roqya la mem pou fer mwa bien, alor li finn fer erer. Li finn fer erer. Oubien ena dimoun li dir koumsa, non, me, hein, al kot tel bay, li to pou bien avek li, so roqya pou bien avek twa. Al laba la, li to pa pou gagn gerizon avek li. Swazir dimoun pou al fer roqya, ki fer? Li finn panse ki, non, kan al kot li, to pou gagn gerizon. Li fini fer li. Donk, enn dimoun li fer roqya, me selman, fode pa ki li panse ki sa roqya la mem ki pe fer li bien, me li bizin ena lakonsepsion ki Allah subhanahu wa ta'ala tousel ki pou fer li bien atraver sa roqya la. E deziem, se, fode pa ki sa roqya la li kontredir sharia. Fode pa ki sa roqya la li kontredir sharia. E, par exanp, si ena shirk ladan, si ena shirk ladan, alor li pa permisib pou nou fer sa roqya la. Okontrer, nou, vedir, li pa rekomande mem parski ena shirk ladan. Sa se deziem kondision konsernan enn roqya ki permisib. E enn trwaziem kondision, se li bizin dan enn langaz ki bann dimoun pe konpran. Li bizin enn langaz ki bann dimoun pe konpran. Fer koumadir, enn dimoun pe fer roqya. Alor, li pe lir, me selman ou mem ou pa pe kone ki li pe lir. Eski li pe lir arab la? Eski li pe lir, ki formil li pe lir? Ou mem ou pa kone ki li pe fer, ki li pe lir. Pe lir sinwa, pa pe konpran mem. Alor si enn dimoun, li pe fer roqya, li pe dir bann fraz ki ou pa pe konpran, alor ou fini kone ki sa dimoun la, li travay avek sheytan. Sa dimoun la, li travay avek sheytan. E li pa permisib pou nou met lipie kot sa dimoun la. Ena plizier bann sign ki montre nou bann dimoun ki travay avek sheytan. Par exanp, ena dimoun, ena plizier bann sign ki montre nou ki sa dimoun la, nou kapav diferansie ki sa dimoun la, li travay avek sheytan. E li pa permisib. Donk, kouma nou finn dir, premie roqya ki permisib, se enn roqya ki pena shirk ladan. E deziem, se nou bizin panse, nou bizin dan lakonsepsion ki pa sa roqya la ki pou fer nou bien, se Allah ki pou fer nou bien. E trwaziem, li bizin dan enn langaz ki bann dimoun konpran. Li bizin enn langaz ki bann dimoun konpran. Zordi, kouma nou dir, boukou dimoun fer roqya. Me selman, kan ou al kot li, e li pou ordonn ou pou fer bann kiksoz shirk. Par exanp, to bizin ale alim labouzi rouz anba pie 6 er. Mwa, personelman, ti ena bann fami, mo ti ankor tipti, ti ena bann fami ti pe al kot sertin bann dimoun. E dimoun la, li res parti anba la. Mo krwar dimoun la finn fini mor. E mo krwar mo ti la mem. Zis, me se enn kontour la, apre devan enn masjid la. Me zis avan kontour la, dan kote drwat la, ti ena enn bay ti pe res la. Islam, mo krwar apele. Alor, sa dimoun la, sa bann fami la ti pe al laba. E, kouma mo finn dir, alepok la, mo ti ankor tipti. Sa misie la, ki apel Islam la, li dir, li donn bann fami la bann labouzi roz. To bizin alim sa 6 er, kot ti ena enn gro pie. Alor, to bizin alim sa anba sa pie la 6 er. Oubien, mem sa dimoun la, ki li donn, pa kone ki li melanze, e li met sa dan papie, lagazet, li met plastik ladan, li dir koumsa, al kot enn kalimay, e to zet sa laba, sa swar. Al kot enn kalimay, to zet sa laba, e to pa vir par deryer, to gete. E mo rapel, li ti dir nou al, E mo krwar koumansman, kartie militer la, vedir ena bann kann, e dan kann la, ena enn kalima, sepa ki. Alor, al laba, to zet sa laba, e kan to zet sa laba, to pa get par deryer, to ale mem. To pa get par deryer, to kontign roule, to ale mem. Alor, sa se bann fason ki pe amenn ver shirk. E kan mo ti pe dir mo bann fami koumsa, non, me sa pa gagn drwa sa, sa shirk sa. Twa ki to kone twa, ki to kone twa, twa ankor tipti, to pe vinn dir nou pa shirk, pa shirk. Alor, e sa montre nou ki sa bann kiksoz la, se enn exanp. E toultan mo ti pe dir, se sa dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala pini li. Allah pini li, e vreman, si li finn mor lor shirk, Allah subhanahu wa ta'ala pini li. Malgre so nom kapav Islam, Islam. Alor, sa montre nou ki ena fwa enn nom, li pena, sa nom la, li pa reflekte lor sa dimoun la. Answit, enn lot kiksoz ki bann dimoun zot tom ladan, se ki nou apel tamima. Tamima ki vedir, se nou apandan enn kiksoz avek nou, avek lintansion pou ki li protez nou kont lizie oubien li protez nou kont lemal. Vedir, enn dimoun li apandan sa lor so likou, oubien li apandan sa lor so lebra, avek lintansion ki sa kiksoz la, li protez li kont lemal. An dot mo, nou apel li tawiz. An dot mo, nou apel li tawiz, e dimoun ki pe met tawiz, li met li avek enn lintansion ki, vedir, sa protez li. Sa protez li kont lemal, sa protez li kont shaytan. Alor, si enn dimoun, li met sa, li finn fini fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, tamima, li diviz an de kategori. Tamima, li diviz an de kategori, e ena sertin bann oulama finn dakor avek enn ladan, ena sertin bann oulama, vedir, ena de kategori. Enn premie kategori ki tou bann oulama finn dakor, ki li haram, li shirk, nou pa gagn drwa. E deziem kategori la, bann oulama finn, ena sertin finn permet pou nou met li, ena sertin finn dir non kategorikman ki nou pa gagn drwa met li. Bann oulama ki finn dir ki, vedir tou bann oulama ki finn dir nou pa gagn drwa met li, se enn tamima ki ena shirk ladan. Enn tamima ki ena shirk ladan, tou bann oulama finn dir ki li pa permisib. Enn, vedir sa deziem kategori la, konsernan tamima, ki sertin bann oulama, e sirtou sertin bann sahaba finn permet li, se konsernan enn tamima ki ena ayat Koran ladan. Vedir, enn dimoun, li finn apandan ayat Koran avek li, sertin bann oulama finn permet sa, me selman, lopinion predominan, se mem si, koumadir, ena ayat Koran ladan, li pa permisib. Mem si ena ayat Koran ladan, li pa permisib pou nou mete, parski, biensir, kan enn dimoun, li finn met ayat Koran avek li, pou ariv enn moman kot li pou panse ki sa ayat Koran la mem ki pou protez li. Pou ariv enn moman kot li pou panse li, sa ayat Koran la pe protez mwa. Alor, si, koumadir, li finn pans dan sa fason la, li finn fini fer shirk avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer, parski li finn tir so konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala, li finn plas so konfians lor sa kiksoz la, li finn plas so konfians lor sa tamima la. Alor, se shirk, kouma nou finn dir, mem avek ayat Koran, li pa permisib. Answit, nou ena tiwala. Tiwala, se enn form de tamima. E ki vedir sa? Vedir enn misie, li donn enn madam enn kiksoz, oubien enn madam, li donn enn misie enn kiksoz, e zot ena lakonsepsion ki sa kiksoz ki misie la finn donn madam la, oubien madam la finn donn sa misie la, sa pou ogmant lamour e lamitie parmi zot. Sa pou ogmant lamour e lamitie parmi zot. Alor, ena bann oulama finn dir, mem bann bag fiansay oubien bann bag maryaz rant ladan. Parski enn misie, kan pe, vedir, pe donn so madam enn bag, oubien madam pe donn so misie enn bag, vedir, kan li pou trouv sa bag la, alor, vedir, koumsi zot lamour pou ogmante, koumsi zot lamour, e mo misie ki donn mwa sa, e mo madam ki donn mwa sa. Alor, mem, kouma Sheikh Al-Uthaymin li dir, mem bag osi, bag fiansay, bag maryaz, li rant ladan. E si enn dimoun li pe met sa bag, vedir enn misie pe donn so madam enn bag, oubien madam pe donn so misie enn bag, pa avek sa lintansion la, vedir, zis sinpleman enn koutim li pe swiv. Li pe swiv enn koutim, mo pena lintansion ki sa bag la pou ogmant lamour e lamitie parmi zot, mem sa li pa gagn drwa. Mem sa, li pa permisib, parski ou pe fer enn aksion ki an zeneral se bann kafir ki fer? Eski an zeneral, bann oulama, oubien bann sahaba, kan zot ti pe marye, zot ti pe donn zot madam bag? Non, pena. Kisannla ki finn invant sa, se bann kafir. Donk, selwi ki pe fer sa avek sa lintansion la, non, me enn lamod sa mo pe fer. Alor, li kont kom enn gaspiyaz e li kont koumsi ou pe swiv bann kafir. Me selman, si, koumadir, ou pe fer sa akoz ki, vedir sa pou ogmant lamour parmi zot, donk se sa, sa se shirk. Answit, enn lot aksion se fer serman lor enn lot apart Allah. Enn dimoun li fer serman lor enn lot apart Allah. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "من حلف بغير الله فقد أشرك." Selwi ki fer serman lor enn lot nom apart Allah, sertennman li finn fer shirk. Selwi ki fer serman lor enn lot nom apart Allah, li finn fer shirk. Donk la, ena kiksoz ki bien inportan. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki fer serman lor enn lot nom apart Allah. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa pe dir ki ou bizin fer serman zis lor nom Allah. Lor bann lezot nom Allah, pa gagn drwa. Se pa sa ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir. Ou gagn drwa fer serman lor enn lot nom parmi bann nom Allah. Par exanp, enn dimoun li dir, li fer serman lor Ar-Rahman. Bien posib. Li pa neseser ou fer serman zis lor sa nom Allah la mem. Ou gagn drwa fer serman lor enn lot nom, vedir lor enn lot nom Allah, apart Allah. Par exanp, enn dimoun li fer serman lor Ar-Rahim. Ar-Rahim se enn nom parmi Allah, li permisib pou nou fer serman lor lezot nom Allah. Lor bann nom Allah, li permisib, li pa neseser fer zis serman, vedir zis lor nom Allah. E kouma nou kone ki bann Arab o komansman de Lislam, zot ti pe fer serman lor nom de zot papa. Zot ti pe fer serman lor nom de zot papa. E Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes zot, ziska mem ki ena enn hadith kot Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, si kikenn parmi zot pe fer serman, si kikenn parmi zot ena pou fer serman, ki li fer serman lor Allah, ki li fer serman lor Allah. E pou montre gravite fer serman lor enn lot nom apart Allah, Abdullah ibn Mas'ud, li dir, mo prefer fer serman lor nom Allah ki mo fer, vedir mo prefer fer enn fos serman lor nom Allah ki mo fer enn vre serman lor enn lot nom apart Allah. Vedir, mo prefer fer serman lor nom Allah, me selman mo trayir sa serman la, vedir, e mo fer serman lor nom Allah, mo fer enn fos serman lor nom Allah, sa meyer opre de mwa ki mo fer enn vre serman lor enn lot nom apart Allah. Sa pe montre nou gravite. E kouma nou kone, enn gran pese. Enn dimoun li fer serman, e li fer enn fos serman lor Allah. Se enn gran pese. Me selman Ibn Mas'ud, li pe dir, li prefer sa, plito sa, ki enn dimoun li fer serman lor enn lot nom apart Allah, sa li pli grav ankor. E kouma nou kone ki, dan lalang arab, ena trwa let ki nou kapav fer serman. Ena trwa let ki nou kapav fer serman. Premie, nou ena ba. Enn dimoun li dir, billahi. Enn dimoun li dir, billahi. Vedir, se enn serman. Billahi, li finn servi lemo, lelet ba, billahi, li permisib. Answit, nou ena ta. Tallahi, enn dimoun li dir koumsa, tallahi, mo ti al laba. Oubien, bon, li finn dir, billahi, mo ti al laba. Tallahi, mo ti al laba, li finn servi lemo ta. Li permisib pou nou fer serman lor ta, lemo ta, lelet ta. E answit, nou ena, bann abitie fer li, waw. Wallahi, mo finn al laba. Wallahi, vedir sa trwa let la, nou ena ba, nou ena ta, nou ena waw, li permisib pou nou, vedir se bann let ki nou fer serman. E touzour bann erer ki boukou dimoun fer, sirtou dan lekol, nou tann li boukou. Se, par exanp, enn dimoun dir koumsa, iman Allah. Fer serman lor iman, li pa permisib. Fer serman lor iman, iman Allah, mo fer devwar zordi. Non, li pa permisib. Nou fer serman zis lor Allah so nom. Nou fer serman zis lor Allah so nom. Nou pa gagn drwa fer iman, nou pa gagn drwa fer serman lor nou iman. Answit, enn deziem, enn dernie aksion, se konsernan tatayyur. At-tatayyur, ki vedir, se enn dimoun, li konsider enn kiksoz kom bann sign de mofinn. Enn dimoun, li konsider enn kiksoz kom bann sign de mofinn. Par exanp, enn dimoun pe ale lor sime, enn sak nwar finn travers so sime. Enn dimoun pe ale lor sime, enn sak nwar finn travers so sime, alor, li konsider sa aksion la, sa sak nwar la kom enn mofinn. Ayo, enn mofinn devan la, bizin retourne laba pou kapav ale la. Alor, tousala, se bann kiksoz ki pa permisib dan Lislam. Se bann ki, kouma nou dir, se shirk. Enn dimoun, Par exanp, sipa li dir ar koumsa non, e pa gagn drwa pas balie aswar. Ler Maghrib pa gagn drwa pas balie. Pou ena, mo finn sa, mo finn sa. Alor, tousala, bann aksion ki, mem an badinaz, ena fwa nou dir li, ayo, gramatin, gramatin, mo finn trouv avek enn mofinn la. Gramatin, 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 finn ariv mwa enn mofinn. Sa kiksoz mofinn la, li pa permisib enn mizilman pou nou dir. Ki apel mofinn? Eski fer koumadir ena enn lemal, sa lemal la atraver ki, atraver kisannla li pou vini? Se Allah. Atraver Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn dekret pou nou, dan nou destin finn ekrir tel lemal pou vini, alor li pou vini. Pa akoz enn sak nwar, oubien pas balie dan lakaz, oubien, vedir ninport ki bann kiksoz ki bann dimoun zot krwar ki sa pou protez nou kont lemal, sa mofinn, sa bizin pa fer sa. Alor, sa bann kiksoz la, li pa permisib dan Lislam, li kont kom enn shirk, oubien ena dimoun dir koumsa, vedir pa gagn drwa selebre nika dan Muharram. Pa gagn drwa, dan Safar osi, dan Muharram osi. Defwa, ena dimoun pe dir mwa, bel problem dan entel, e pa gagn drwa selebre nika, e nika la, mo krwar le 29, sipa ki zour, li dir mwa, selebre kan sa, koumsa. Alor, pa gagn drwa selebre nika dan Muharram, fami pe ankoler, ayo, me sa bann la bann Wahabi sa, mo krwar tifi, yes, Sunna Jamaat, sa, garson, Tawhid, sa bann la bann Wahabi, sa pe selebre nika dan Muharram. Me kan, eski nou dan Muharram la? Eski dan de semenn nou pou rant dan Muharram? Dimoun zot pa kone. Akoz pre pou rant dan Muharram, finn, zot panse pou dir, eh, fini rant dan Muharram. Nou ena ankor de mwa, nou ena enn mwa full, enn mwa edmi pou nou rant dan Muharram. Alor, li pe dir, problem dan lakaz, ayo Muharram la, me sa bann la pe selebre nika dan Muharram. Alor, tousala, ena bann dimoun zot pa reflesi. Donk, kifer, parski swadizan, mofinn sa. Muharram, li enn mwa kot bann dimoun, vedir, zot viv dan tristes. Alor, wi, li vre, se enn moman de tristes, me selman, li pa bann tristes ki, koumadir, bann dimoun, vedir, nou bizin al koup nou lekor, nou bizin al tap marfa, li pa sa bann tristes la. E mem, koumadir, nika nou pa gagn drwa selebre, alor, tousala, se bann fos konsepsion. Donk, se sa nou size azordi. E nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou benefisie avek seki nou finn tande, li protez nou kont shirk, ke se swa gran shirk, ke se swa ti shirk. Answit, li pardonn nou bann pese, li fer nou mor lor kalimat tawhid, la ilaha illallah. Answit, li met nou dan Jannah. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.